A lu ai jahpawt Hkristu hta yawng ngwipyaw nga myit ga, kabu hpa mungga singhkri byin ra ntsa kaw na hkap tau hkalum la ai. Dahpawt manap hkrung ai mungga bai jawm myit mang n-gun la lu na matu, Mahte kabu gara shiga laika, daw kaba 4, kaji 18 kaw na 22 lapran kaw mahta da ai re, kaji 19, 20 hpe sha hti na nngai. Shaloi shi gaw, ngai kaw hkan nang marit, masha hpe hkan hkwi na masha ngai nan hpe shatai na made ai, ngu nna shan hpe tsun mu ai. Shaloi jang shan gaw dai sumgawn ni hpe kau da nna shi kaw hkan nang ma ai. Mungga ga baw hpe hpang hkan kaja ngu nna ga baw jaw da nngai. Lai sai bat kaw tsun sai, Madu Yesu gaw mungga nli jahkrat na matu Galile mung hpe lata la ai hta, ningsam lahkawng gaw lani mi shi a sasana yingam lahpa ja galai la na matu, kam ging kam ram dik ai kabu gara shiga sasana share jaw bu kaba tai wa na, shi a hpang hkan kaja masha ndai Galile nawng ntsa kaw hkawm nga ai hpe shi mu ai. Galile nawng gaw grai wa dam lada ai, n rai timung, mungkan ntsa tsawm dik ai nawng ni hta na langai mi re ngu na chye lu ai. Hkai pyek di zawn re, yawn yawn re grang, sinpraw hte sinna deng 25 dam na, dingdung hte dingda deng 50 dam ai, makau grup yin bum marawn kasha ni shinggrup da ai. Ka-ang kaw galoi yu dat yang mung lamu nsam zawn re san tsawm taw ai, lu dat yang katsi mu la na zawn, rap hkawm chye mayu na zawn rai na, aten tup masha hpe saw shaga taw ai. Laklai ai lam gaw ndai nawng kata nga hpan hkum sumhpa rawng ai, gade hkwi sha timung n ma ai grau na gaw, matsan mayan ni a matu shat di sut laing rai nga ai. Ndai nawng ntsa ting gaw kalang ta mu lu ai nga hkwi ai hkali gaw 240 daram re ngu ai hku rai nga ai. Ndai kaw e nga hkwi ai ladat gaw hpan masum re da, langai gaw din din re sumgawn hte kalang ta kabai dagup la ai, lahkawng gaw ndai sumgawn hpe ading di grang da na, nga hkrau bang na karawt la ai baw, masum gaw hkali ntsa kaw na sumgawn hte gawngwi gawngwi ja la ai baw. Yesu gaw ndai nawng makau kaw alang lang garet hkawm ai kalang mi na nga hkwi nga ai Simun, Petru hte kanau Andre hkan nau hpe mu ai. Shaloi shi myit kaw e shadut nga ai majaw, hkan nau hpe sa shaga ai. Ngai kaw hkan nang marit, masha hpe hkan hkwi na masha, ngai nan hpe shatai na made ai, nga jang, shan nau gaw li da sumgawn hta rap di kau da na shi hpang de hkan nang mat wa ai, nga. Bai lahkawng lang sumgawn kapa nga ai kawa Zebedi hte rau nga nga ai ndai Yaku yan Yawhan hkan nau hpe mu nna shaga la ai. Kalang ta, li ta, sumgawn ta, kawa hpe ta rap di tawn kau da na, hkan nang mat wa ai, nga. Ndai gaw grai myit shang sha na zawn nga i, madat yang grai loi zawn gaw nga, rai timung, jau jau kaw na Madu Yesu a kabu gara shiga hte hkau taw ai majaw rai na sai. Madu Yesu gaw ya ya jang myi jaw bungli galaw nga ai ni hpe she shaga la nga ai. Dam nga ni a matu nga hkwi ai hte sumgawn kapa ai ngu ai gaw, shanhte na bungli, grau na gaw sumgawn kapa ai ngu gaw grai myit lawm ra dik ai lam, ndai sharawng awng ai lam mung rai nga ai. Grai myit lawm myit shang sha let bungli galaw nga ai hpe yu na Yesu grai ra sha mat ai. Bungli n lu, bungli n galaw ai, lata hkintum kau na nga nga ai wa hpe kadai mung myit lawm na n re, myit lawm let bungli galaw nga masha hpe she Yesu ra nga ai. Bai na ya ndai dam nga masha ni, grai wa prat madang nga ai ni n re, yu yu si si rai bungli galaw sha ai, htawm hpang na matu hpa sut maden da na pyaw nga ai ni n re, dai ni tam dai ni sha hpawt ni na matu n tsang ai, shanhte prat asak aten ahkying mahkra ndai nawng ntsa kaw e sak jaw da ai ni re, galoi nbung laru wa na, galoi hkali dagup si na, nga shat tai mat na re hpe n chye. Ya tam ya sha, lu sha nga ai hte ram dum la sai ni re. Dai majaw, Madu Yesu shaga ai hte, hpa shingdu de e gang da ai, gyit da ai lam hpa n nga ai kalang ta hkan nang gwi ai. Kalang mi na ndai Anstines ngu ai wa gaw Sukreti kaw du wa ai. Ngai gaw matsan ai hpa n lu ai rai timung, nye a hkumhkrang nan ngai nang hpe ap ai. Shaloi Sukreti tsun ai, O, nang gaw grai manu dan ai rai she, ngai hpe sa ap ya nga ndai, nga na manu mana myit lawm mat ai i. Madu Yesu mung tinang a hkum atawng apa nan ap nawng gwi ai masha hpe she ra ai. Dai zawn e masha ni she Madu Yesu a matu ra ai lam mahkra hpe galaw ya lu nga ai. Shi lata da ai ndai dam nga masha ni gaw, nga hkwi hpaji ram ram kung kyang ai ni re ai majaw, masha hpe hkan hkwi ai lam hta manu mana kung kyang ai mungkan hpe galai shai kau dat lu na ni re ai hpe Madu Yesu chye nga ai. Dai ni anhte hpe mung, Madu Yesu shi yu ra na zawn re lama ma anhte kaw rawng nga ai majaw, masha hpan hkum sumhpa nsam hkum nlaw dik hkra kanawng hkawm nga ai ndai mungkan panglai nawng ntsa kaw na anhte hpe lata shaw la sai re. Hkristu a matu anhte hkumhkrang atawng apa nawng sak jaw daw jau ai hte, masha law law hpe Yesu hpang de woi gunlawm sa wa lu ai ni hkrai rai wa ga law, ngu nna ndai mungga hte woi myit mang n-gun la nngai. Yawng hpe hpan Karai shaman ya u ga, chyeju kaba sai. Hkying dan 9 matu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai nhtoi yawng hta, mungkan a laru, hkaleng ni a lapran, Madu hta ngai shim nga lu ai. Hkying dan 9 matu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai nhtoi yawng hta, mungkan a laru, hkaleng ni a lapran, Madu hta ngai shim nga lu ai. Come on! Madu gaw grai mai kaja ai, nye a sak hkrung lam sakse rai, nye a wenyi myit masin hkumhkrang yawng hte, masha hpawng a man Madu hpe.